Diyos, marahay na banggi po sa inugabos mga tugang, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa pagloob sa simbahan, asin sa pag-atender kanabanal na misa. Paki-offer ilagtabi sa silent mode and say ng mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture, pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos, mabalos po. Maluhod po ang gabo sa pagpamibi kang Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninongan sa kinaaban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Maherakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabotan nin si isay man na nagsasabuag nin iriwal. Day pwedeng mag-ako sa imoan si isay man na namumuot sa biyolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man, si Santa Maria, inanin kaligtasan asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot ng mga armas, na nakakagadan at sinakakalupog, nabutasana ang saindang mga amyunisyon. Ang mga nagwawasiwas din kapangyarihan sa katawohan, nasunudo na ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan ng buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan ng mga armas, maging responsable asin galangan ang derecho kan gabos sa tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay. Siring man, na ang lambang saro sa to, magpuunang gad asin dayupot na maglakaw sa dala ng tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ng dugo kan sa imong banwaan, inigabo sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe ng katuninongan. Amen. Please stand for the Oratio Angelus rather. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated.
Sa liwat, Diyos marhay na banggi po sa indugabos mga tugang. Ngunyan, iyo po ang ikapat na Domingo kan Quaresma or Letary Sunday. Isabay po niya ito sa tuyang Santa Misa ang manasunod na intensyones. Thanksgiving offered by Almeida family, Belesta family, Mr. and Mrs. Carag, for passing the MTLE board examination offered by Imer Ina Dacuno. Thanksgiving offered by Kathleen Joy Perez and Jade Agarin. Thanksgiving offered by Johnny Angela Marhalino. Thanksgiving for passing the criminologist licensure examination offered by Karen B. Jacob and Angelica V. Mendeville. Special intention for successful examination offered by CBRC Bicol. For the same examination offered by Janine Magalona. For guidance and wisdom for LET offered by Joyce Ann B. Gavina. To pass the licensure examination for teachers offered by Hene Romana. For Jason A. Oida to pass the licensure examination for teachers offered by Christine Ashley B. Cabaluna. For the upcoming board examination of Chris Angelo Perfecto offered by Pichi Perfecto. Special intention for the successful licensure examination of Lawrence Anthony Caldito, offered by Penitente Samar family, and for the same examination offered by Caldito family. For the eternal repose of the following souls, for Azucena, offered by Ruben and family. For the souls of Teresa and Jomi, offered by Jason Arevalo. For Justo, offered by Janine Vargas. For Gracita and all souls, offered by Belesta family. And for the soul of Ray, offered by Lily Raitana and Rosemary Mela. Banawaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin saraway niya itong awiton ang awit sa pagpaon na ang misa pamamayurhan ni Reverendo Padre June Serwales. Sangaran ka nama, asing kanaki, pating ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asinan pakisumaro ka na Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Diyos marhay na banggi po sa indugabos, mga tugang. Diyos marhay na banggiban po, Father. Tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang nagirumdumo na sin pagsolusolan, ang sa tuyang mga naginibong mga kasalan, asin maghagad nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Sa bilog na kapakumbabaan sa tuya pong sambiton, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, kanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Virhen. Sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nagkuy pamibi sa kagurang nantan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan mahera ka, Kristo mahera ka, Kristo mahera ka, kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka. Mamibig kita,
O Diyos, nahulikan sa imong tataramon, makangalas mong ginibuan pakipagulianin katawohan, warasan namimibi kami, nasahayag na devosyon asin marigo na pagtubod, maghidali sa maarabot na solemnidad ang Kristiyanong banwan, huli kay Jesucristong kagurangan niya mo na sa imong aki, nakaiba mo asin nabubuhay kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niya to kung paano pinili ng Diyos si David. Bako susog sa panluwas na gayon, kundi sa karahayan nin puso. Himatayan po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Tinaramanin kagurangnan si Samuel. Sagkod no arin ka magmumundo para ki Saul. Isinikwal ko na siya bilang hade nin Israel. Panuanin lana an sa imong laugan, asin magduman ka sa Bethlehem, sa sarong lalaki na an ngaran Hesi. Huli ta pinili kong magin hade an sa iyang mga aking lalaki. Pagabot ninda nahiling ni Samuel si Eliab, na aking lalaki ni Hesi, asin nagsabuot siya. Mayong duda na ang lalaking ini na nagtitindog sa atubanganin kagurangnan, iyo na ang sa iyang pinili. Alagad tinaraman siya nin kagurangnan, dai ka maghiling sa iyang pagkanigwapo o pagkani halangkaw, huli tay nabuan ko siya. Dai ako naghuhukom siring sa paghukom nin tawo. Hinihiling nin tawo an panluwas na porma, alagad an hinihiling ko, iyo an puso. Saro-sarong dinara ni Hesi ki Samuel, an pito niyang aking lalaki, alagad sinabihan ni Samuel si Hesi. Bako sinda an napili nin kagurangnan. Danga nagapot si Samuel ki Hesi, iyo sa naini an mga aki mo. Nagsimbag si Hesi, igwapa nin saro, an nguhod, alagad nagaataman siya kan mga karnero. Ipaapod mo siya, an sabi ni Samuel. Dai kita madulot kan sakripisyo, sagkod na dai siya mag-abot. Kaya ipinaapod siya ni Hesi. Gwapo siyang lalaki, hoben, mabaskog, asin magayon an mga mata. Tinaramanin kagurangnan si Samuel, tindog, lahidan mo siya, huli tayo na siya. Kinuha ni Samuel ang lana nin oliba, asin linahidan si David sa atubangan kan sa iyang mga tugang na lalaki. Nagabot tulos ki David ang espiritu nin kagurangnan, asin nagdanay sa iya, magpuon kan aldaw na ito. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. An kagurangnan iyo an sakong pastor, daing anuman na magkukulang sako. Pinapahingalo niya ako sa mga berdeng sabsaban, asin dinadara niya ako sa mga tubig na malinaw. Giraray pinapakusog niya an sakong kalag. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Giraray pinapakusog niya ang sakong kalag, pinapanginutan niya ako sa mga dalanin katanosan, huli sa iyang ngaran. Maski ako maglakaw sa dalanin kadikluman, day ako matatakot kagurangnan, huli ta ika sakong kaibahan, an sa imong badas asin sugkod, iyo sako nagaataman. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Nag-aandam ka nin sarong bangkete para sako sa atubang nin sakong mga kaiwal,
Ansa kong payo linalahidan mo nin lana, ansa kong kalis nagsusupay. An kagurangnan sa kong pastor, mayo magkukulang sako. Tutuong an karahayan saka an pagkaherak magdadanay sako sa gabos na aldaw nin sakong buhay. Mag-eerok ako sa harong nin kagurangnan, sagkod na ako may buhay. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Ani kaduwang babasahon, sarong imbitasyon na kita, mabuhay bilang mga aki nin liwanag. Asin bayaan ang anuman na mga gawi nin kadikluman. Himatayan po niya to ang ikaduwang pagbasa. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kaito na sa kadikluman kamo, alagad poon namagin sa diri kamo nin kagurangnan, na sa liwanag na kamo. Kaya maglakaw kamo siring sa mga aki nin liwanag, huli taan bunga nin liwanag, makukuas sa lambang karahayan, katanosan saka katotoohan. Maghinguwa kamong manudan an ikinakaugma nin kagurangnan, day kamo mag-ayon sa mga mayong halagang gibo nin kadikluman, kundi ihayag nindo sa liwanag an mga gibong iyan. Makasusupog maski ang pagsambit kan mga bagay na ginigibo ninda sa hilom. Kunan gabos na bagay mahayag sa liwanag, mahihiling ng God ang totoong kamugtakan kaiyan. Huli taan anuman na nahahayag, naging liwanag. Huli taan anuman na nahahayag, nagiging liwanag. Kaya sinasabi, pagmata, ika na nagtuturog, magbangon ka hali sa mga gadan, asin liliwanagan ka ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ako ang ilaw kan kinaban, olay kan kagurangnan. Ang nagsusunod sa ko, igwa kan liwanag nin buhay. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Santo Ebanghelyo, susug ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa pag-agi, nakahiling siyang taong buta, puon, pakamundag. Naghapot sa iya ang mga disipulos niya na ansabi, Rabi, sisay ang nagkasala. Ini, uan mga magurang niya, tas yan namundag na buta. Nagsimbag si Jesus. Ni ini, day nagkasala, ni ang mga magurang niya. Kundi tanganing mapalinaw ang mga trabaho kan Diyos sa iya. Kita, kinakaipo magtrabaho kan mga trabaho, kanagsugo sa ko, sagkod na aldaw pa, maabot ang banggi, na kuno rin mayong makakatrabaho, mantang yaon sa kinaban, ilaw ako kan kinaban. Pagkasabi kay ni, naglutab siya sa daga, as nagibunin laboy, sa lutab,
Linahidan ang laboy sa mga matakan buta, linahid ang laboy sa mga batakan buta. As nagsabi sa iya, lakaw, maghugas ka sa tangke ni Siloe. Nanbot sabiyon, sinugo. Kaya naghali, naghugas, as nagbalik, na nakakahiling. Si makanatad niya, asin si mga paratanaw sa iya kadto, ta siya makilimos, nagsasabi, bakong ini si nakatukaw asin nakikilimos? Nagsasabi, ani ba? Siya. Ani ba man? Nagsasabi, bako, kundi kapareho niya sana. Ito nagsasabi, ako. Kaya, nagparasabi sinda sa iya, kunsiring, paano nabuksan an sa imong mga mata? Nagsimbag ito, si tawo na inaapod Jesus, nagibunin laboy, linahidan ako sa mga mata ko, nagsabi sa ko, magduman ka sa Siloe, asin maghugas. Kaya nagduman ako, naghugas, asin nakahiling. Nagsabi sinda sa iya, hainin to. Nagsabi, day ko aram. Daranin da sa mga Fariseo si dati buta. Sabat, kanal daw, gibuhon ni Jesus si laboy. Asin buksan si sa iyang mga mata. Kaya girara, hinapot siya kan mga Fariseo kung paano siya nakahiling. Nagsabi siya sa inda, tinapalan niya ako ninlaboy sa mga mata. Naghugas ako asin nakakahiling. Kaya may nagsabing kairiba kan mga Fariseo, bako hali sa Diyos ang taong iyan. Hulitaan Sabat, day niya inuutob. Alagad nagsasabi ani ba, paano magigibunin taong makasalan ang siring na mga trabaho, ang masiring na matanda? Igwang pasuwayan sa inda. Kaya nagsabi sinda sa buta, giraray, ano ang sa imong masasabi dapit sa iya? Tabinuksan niya ang sa imong mga mata. Nagsabi, propeta siya. Day nagtubod ang mga Hudiyo na siya buta, asin napahiling. Sagkod na maapod ang mamagurang kaining lalaking napahiling. Nagapot sa inda, ini, an aki nindo na sa indong sinasabi na namundag na buta, napano, na nakakahiling na siya, ngunyan. Nagsimbag ang mga magurang niya. Arami, na ini an aki niya mo. Asin tabutas siyang namundag. Kung pinaano tanangon niya nakakahiling na siya, day may aram. Kung sisay ang nakabuka sa iya, kan mga mata, day may man aram. Siya na puta. May edad na siya. Mapaliwanag siya dapit sa iya man sana. Ini sinabi kan mamagurang, hulita natatakot sinda sa mga Hudiyo na nagkauruyo na ang mga Hudiyo na nagkauruyo na ang mga Hudiyo na ansisay man na magmidbid sa iya bilang Kristo, magiging excomulgado sa sinagoga. Huli kay ni, ang mamagurang niya nagsabi, may edad na siya ang naputa. Inapod ninda ikaduang si tawo na dati buta, asin sinabihan,
tauing kamurawayan ng Diyos. Kami, arami ng tawong iyan para kasala. Kaya nagsimbag siya. Kun para kasala siya, day ko aram. Sarong bagay aram ko. Buta kaidto, ngunyan, nakakahiling na ako. Kaya sinabihan, ano ang ginibo niya sa imo? Paano niya sa imo binuksan ang mga mata? Nagsimbag. Nagsabi na ako sa indo. As hindi ka mo nagdangog. Tano tabot giraray nindong magdangog. Kamu man, buot nindong maginyang mga disipulos, ininsulto siya, asin sinabihan, ika, disipulo kan taong ito. Kami, mga disipulos ni Moises, kami nakakaaram, na ki Moises, nagtaraman Diyos. Alagad iyan, day mi aram kun sa inhali. Nagsimbag sa inda si tawo as sinagsabi sa inda. Digdibaya an makangangalas, kamo, day nakakaaram kun sa siya hali. Alagad, binuksan niya sa ko ang mga mata. Aramtan ang Diyos day nagdadangog sa mga parakasala. Alagad kun maki Diyos an sarong tawo, as nagigibok ang buot niya, iyan dinadangog niya. Day kasuarin man nadangog nin sisay na may nagbukas sa mga mata nin sarong namundag na buta. Kun bako inihali sa Diyos, mayo siyang magiginibo. Nagsimbag sinda as nagsabi sa iya, sa mga kasaalan ika namundag bilog, asin ika naan magtutukdo sa mo, asin tinapok siya sa luwas. Nadangog ni Jesus na tinapok siya sa luwas. Asin nasumpungan, sinabihan, ika, nagtutubod sa aki kan tawo. Nagsimbag ito, asin nagsabi, sisay siya kagurangnan, tanganing magtubod ako sa iya. Nagsabi sa iya si Jesus, nahihiling mo siya, ang kaulay mo, iyo siya. Nagsabi, nagtutubod ako kagurangnan, asin nagsamba sa iya. Nagsabi si Jesus, para sa paghukom ako nagdigdi sa kinabanay ni. Tanganing anday nakakahiling, makahiling. Asin ang mga nakakahiling, mabuta. Nadangog ini, ninibakan mga Fariseo na kairiban niya. Nagsabi sinda sa iya, kami man buta. Nagsabi sa inda si Jesus, kun buta ka mo, mayo kuta ka mong kasaalan. Alagad mo niya, nagsasabi ka mo, nakakahiling kami, an kasaalan nindo, yaon man giraray. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Tukaw po. Nasa ikaapat kitang Domingo kan Kwaresma. Natandaan nindo ang mga padi o ang altar, ang kulor rosa, ako, tadeng rosa, violet giraray. Tano ta siring, kay itong panahon, bago mag-Vatican II, bago kan Kwaresma igwanin, Septuagesima Sandi, Sexagesima Sandi, Quinquagesima Sandi, dangan mapuun ang Kwaresma. Kung bilangon nindo, ini,
nakataakinaan anom na Domingo na dinuduunan ang pagpenitensya. Namarahay kan simbahan kadto, natauanin tanda nin paglaong ang mga penitente, kaya binago ang kolor rosa. Tanga ni magugma sa maabot na grasya, initatao kang kagurangnan. Asilan maabot, nalaladawan digdi sa Ebanghelyo, sarong tawong buta, napahiling. Sarong ini kan mga tanda na yaon sa Ebanghelyo ni San Juan, na nag-iinterpretar kan Passover kan kagurangnan, nagigibuhon pagkatapos kan anom na tanda. Ang tanda kan arak, kan tubig na naging arak, na nagsasabi may bagong paglalang na mangyayari. Ang tanda kan aki nin sarong puderosong tao na natatakot sa kagadanan, hinali ang katakutan, ang aki niya linigtas. Tanda kang gigibuhon kang kagurangnan, saro kan mga aspekto kan bagong paglalang. Ngunyan, ang nagsunod kito, tanda nin paglakaw, tanda nin tinapay, dangan ini nang tanda nin ilaw, kaya nga tangan makalakaw. Dangan tinapay, ilaw, dangan Lazaro. Gabos iyan, nag-aandam para masabutan ang Passover kang kagurangnan. Pag bagong paglalang, pagbangon, hali sa katakutan ng kagadanan, dangan sa anika apat, iyon tinapay, anika lima, iyon bago anika apat pala, iyon paghawa sarong tao na nakukudalan nin salang pagtubod, pinalakaw kang kagurangnan, pinahali, kaya nakalakaw. Dangan, sa paglakaw, kay puan ang kakanon, kaya tinapay. Sunod sa tinapay, ilaw. Binabaguan ang Eksodo. Pero sa Eksodong ini, ang kabaguhan iyon na ang tawong gadan, mabubuhay. Si Lazaro na gadan, binuhay, liwat. Gabos, interpretasyon, kan sisilibraro niya to sa maabot na Passover. Pagkatapos kay ning Kwaresma, na iyong padumanan ta. Tang Kwaresma, mayo mang kahulugan sa sadiri. Pag-andam sana para sa Passover. Kay day magtapos ang sa indong Kwaresma sa Biyernes Santo. Day dyan magtapos. Kay Puhan. Pagkabanggi kan Sabado Santo, mata ang komunidad. Nag-aabang sa maabot na bagong buhay na daog ang kagadanan. Iyan ang Paschal Vigil. Ini ang pinaka-importanting aldaw kang bilog na kalendaryo. Asin ang gapos na selebrasyon, nagtataririk digdig. Asin kita nag-andam dyan. Kaya day po kay Puhan, day magtapo sa Biyernes Santo. Ang aldaw ng Kristiyano, banggi, Sabadong banggi na mina-welcome kan bagong aldaw na yun, Domingo ng Resurrection. Digdi tinatawag tayo nila dawan, ninsaro kan mga gibo kan kagurangnan, na yung pagpahiling sa buta. Dahil naman kay Puhan, magpasiring sa detalye kan tandang ini. Inot, ang buta pa puon pagkamundag. Ladawan kan tawong, day nakakaaram kung ano ang tawo.
Pero nasasakupan siya nin mga tao man na ang paghuna makukontrola ninda ang tao. Ginagamit ang relihiyon. Kadtong panahon ginagamit ang ley ni Moises. Na kung saan, pag Sabado, di ka pwedeng mag-ibon ni ano. Buot nindang mahiling ng tao disiplinado. Nag-a-attender pag Sabado, di nagtatrabaho. Uminabot si Jesus. Yaon ang sarong tawang buta. Puon pagkamundag. Anong buot sabihon? Di niya aram kung ano ang pagkatawo. Di man siya mahapot kung buot maghiling, di niya aram kung ano ang paghiling. Pero kay Puhan, mag-cooperar siya. Minsan na nga ni, di siya nakakahiling. Kaya ang ginibukang kagurang na, nagibunin laboy. Kay Baan, sayang lutab, na yun iginibong laboy duman sa dalipay. Asin tinapal sa mata. Dangan sinugo, dumangka sa Siloe. Nagkabirang bagang tandaan tadigdi. Laboy. Binubugtak sa atubang kan tao, ang katutuhan kan tao, ang plano ni Diyos dapit sa tao. Kay puan magirumduman ta, na sa istorya kan paglalang, ang Diyos nagkua nin laboy. Nin abo, o nin, sabihin mong abo, o alpog. Sa Hebreo, ang alpog sa abo, pareho. Ngunyan, hinayupan kan Diyos ang alpog na ito, asin ang tao, naging tao. Simbolo ito, kan tao, nagikan sa ibaba, asin gikan sa Diyos, na nagsasabatan. Digdi, yao naman, pinapamidbid ang tao na buta puon pagkamundag na mayo ni anong pakaaram, kay puan maaraman niya kung ano ang tao sa plano kang kagurang ng Diyos. Kaya nagkua, ninlaboy, itong salayba, minasimbolisar kan enerhiya nagikan kay Hesus Kristo sa Diyos mismo. Tasiring ang pagtubod kan tao kay itong panahon, asin tinapal sa mata. Ini. Di man sinabi, pero ano ang sabihin? Ini ang tao. Hali sa daga, dangan hali sa Diyos, dua. Sinugo, magduman sa Siloe. Ang Siloe, ang buod sabihin ko, sinugo, magdumang ka sa sinugo. Madaling masabutan kung sisa ang sinugo. Kay Puhan, magdulok kay Hesus Kristo na yun sinugo. Nagkuyog, nakahiling. Saro ini kan mga pinagkakatikisis kay itong panahon sa tao na bago mabunyagan. Kay ba ang istorya kan Samaritana kan nakaaging Domingo, saro pa ini kan mga ginagamit sa katikisis kan mga inot na paratukdo sa gudgo niya pero nagkapira sa nagigibo. Kay Puhan, pamidbidon ang tao kung ano siya, kung sisay siya. Kay Puhan, pamidbidon ang tao kung ano siya, asin sisay siya. Inang kay Puhan, mamidbidan man yato, gikan sa ibaba, gikan sa itaas. Sa banal, sarukan mga bagay, laktawan tayo ibang mga detalyes. Hinapot kang kagurangnan an buta pagkatapos na makipagdiskusyon sa mga puderosong tao na gusto makontrolan ang tao gamit ang relihiyon. Hinapot ito, tapos siya nag-insiste na talaga siya buta, asin na binulong siya, nakahili. An hapot sa iya, midbid mo ang aki kan tao. Tandaan ang terminong aki kan tao
Son of Man. Ang titulong iyan, makahulugan. Ginagamit kang kagurangnan, perming in preparation for His passion, death, and resurrection. Sa daanatipan, duwang bagay ang pinapahiling sa termino kan aki kan tawo, hababa, halangkaw. Sa Salmo 8, ano ang tawo? Ta kinakasibutan mo. Anaki ni Adan, anaki nin tawo. Ta initaas mo. Ang tao sa dito na bagay. May garumayo nga ni anong halaga. Sa libro ni Ezekiel, dinuduunan ang sinasabing aki kan tawo. Ignorante, deng aram, deng puder. Pero sa libro ni Daniel, ang aki kan tawo, hahawason sa kababan, iitaas. Sa ibabaw kan panganuron, dangan masabat sa imahin, masabat sa gurang na iyoan, representasyon kan Diyos. Contrast sa mga puderoso na nagbutwa hali sa kadagatan, simbolo ning karatan. Asin, nagkarurumpag ang sa indang kahadian. Sa ibabaw, ang aki kan tao. Iyon man ang paghiling kang kagurangnan sa diri niya, dahil niya pinag-introdusiran sa dila bilang Kristo. Taan tatara mo na Kristo, dahil masasabutan o nin tama. Igwa, tama ang Kristo, pero dakulon ang konotasyon sa parte kan tao na minaulang sa pagsabot kan tamang Kristo. Kaya di siya nagamit. Pagkatapos ideklara siya ni Pedrong Kristo, ang ginamit niya, aki kan tao. Pero ano anyaon sa aki kan tao? Itatao sa mga mapangyari. Sa aristokrasi kan sosyedad. Sa gudngani sa mga puon na padi. Asin papasakita. Alaga di katulong aldaw, mabubuhay liwa. Tulong beses sinasabi ini kang kagurangnan. Dangan sa atubang kan high priest na naghaga din deklarasyon susog sa sayang autoridad bilang high priest. Isabi mo sa mo, kung ika ang Kristo, dahil naman ginamit ang tatawag na Kristo. Inako niya na siya ang Kristo. Nagsabi, sinabi mo, pero may dagdag. Asin puon ko niyan, mahiling nindo, an aki kan tao, sa ibabaw kang panganoron. Nahiling nindo ang interconnections, an aki kan tao. Natural, sabi untang, iyo si Jesu Kristo, pero bilang totoong tao, ladawan kang katotohanan ng tao, nasadit, pero pinapalangkaw kan Diyos. Laban sa karataning kinaban. Binunyagang kamo, siring kan buta, pinahiling sa endo na kamo, laboy, asin, enerhiya, nagikan ki Kristo. O susog sa danatipan, hinangos kan Diyos. Nakumbinar ang Diyos nun, asin an daga nun sa sato. Kay puhan, ang Espiritu iyoan mag-uswag sa to. Dadarong kita sa disyerto, siringkan ginibo ki Jesus. Pero, ang kasatuyang padumanan, bako kagadanan, makaipo na mag-agi sa kagadanan. Siri na kinaipo mag-agi sa pagtios sa kinabaning karatan na ini. Pero dahil kumandal.
ang sunod tunay na buhay. Lampas sa anuman ang kagadanan. Ini ang kusog ta. Ini ang padumanan ta. Kaya ngunyan sa kaugmahan, pero taday pa, binabagoan kolor, naging rosa. Pero padagos, ang sa tuyang pag-andam, sagod na makaayon kita ki Kristo sa sayang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Iyan ang padumanan ta. Andamuntan sa diri, ipahayag ta ang pagtubod. Sarabay niya itong sambiton, nagtutubod ako sa Diyos ang iyong makakamahal. Kaglalang langit at sindaga, asin kay Hesus Kristo aking bugtong niya kagurangan ta, ipinangidam muli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan at sinilubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulungal daw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Diyos sa mga makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad kan mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, asin sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Mga tugang, mamibigita sa amang mamumuton asin maghagad na paumayan an manlain-lain niyatong pagkabuta, tanganing mabuhay kitang siring sa maninigong mga kaakianin liwanag, kaya sa lambang pag-arang ang sa tuyang sasambiton, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin ang mga namamayukan simbahan, magdanay na mahigos sa liwanag ng Ebanghelyo, magbanaag kan kaugmahan na bunganin pagiging dayupot sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong puso, magdanay na bukas sa pagtabang sa tong kapwa, kapwa na nangaipo kan sa tong tabang. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa dalanin buhay, asinyaon sa kadiklumanin kawaran nin paglaom, makahiling kan liwanag kan Diyos ki Hesu Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos sa mga ina, na mga paradara kan balaog nin buhay, biyayaan kan Diyos, huli kan pagkamuot, asin pagtubod na inihiras sa inda, ninda sa indang kaakian. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa isip asin hawak, maranga asin mapaumayan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na gadan, mag-ako kang kapahingaloan na daing kasagkoran sa liwanag ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no asin mamumuto nama, pakihinanyugaan sa muya mga pamibi, asin warasan sa muan grasya na mabuhay sa liwanag nin sa imong katotoohan, mantang kami nagbabaklay digdi sa kinaban na may pagtubod, paglaom asin pagkamot, ininahagad mi, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Alituria kanyo karisiya.
Mamibi kamo mga tugang tanganan sa tuyang atang maako malugod kan Dios na makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan atang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mapakumbabang namimibi, maugmang nagdudulot kan mga atang ninbulong na daing sagkod, tanganing gibon mo kaming maimbod na magpalaga sa indaman sana, asin maninigong magdulot sa inda para sa kaligtasan kan kinaban, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Nahuli kan misteryo nin pagkanitawo, dinaraniya ang katawuhan na naglalakaw sa kadikluman, pasiring sa kaliwanagan kan pagtubod, asin huli kan pagbunyag sa bagong buhay, ang mga namundag na uripon kanda na kasalan, inampun niya bilang mga aki. Kaya ang mga langit no na sinan mga daga noon na nagsasanong sa bagong awit nin pagsamba, asin kami kay bakan gabos na mga hukbunin mga angheles asin santos, nagrurukyaw asin deng tapos na nag-aawit. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panulkan sa imong kamurawayan, Osana sa kaitaasan, Osana sa kaitaasan. Paladanan minadigdig, sa ngaran kan kakurangan, Osana sa kaitaasan, Osana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pakabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kayni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kayni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamarita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagot na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simbahan mong lakop sa bilog na kinaabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan papa niya mong si Leon, asin ansa mong obispo si Joel, asin gabos na klero. Girumduma siringman sa imong pagkaherak, ang mga tugang niya mo nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadaan, ako asinda sa liwanag kan si mong lalawgon. Kahira kami gabos na mamibi kami, tanganing kay Bani Santa Maria Virgen na nin Diyos, kay Bani San Jose na sa iyong esposo, kay mga banala po sa iyong gabos na santos na kadtupa na kapagayagaya sa imo, magkandi kong maging kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Cristo. Huli sa iyasin sa kaibaniyasin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natukluan kita kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinutuod kan Diyos no nakaugalian, kaya nangangas kitang mag-arawit. Ama niya mo na yaw sa langit, pabangalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo. Sa dagat minsiring, sa langit, ano sa mong kakanon sa araw daw, itaong mo sa muyanunyang, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami
sa maraon. Agawag kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mangal daw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinataol ko sa indo, hari paghilingaan sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong, asin magkaboronyog sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninonganin kagurangnan, danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinarauhan po kita, kantanda nin katuninongan. Peace be with you. What is mean with the body and blood of Christ, and bring eternal life to those who will receive it. Cordero kang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Cordero kang Diyos kaheraki, kaheraki kami. Cordero kang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Cordero kang Diyos, tawi kami nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo, ang liwanag nin kinaban. Siya, ang kordero nin Diyos na nagpaparakan mga kasalan. Paladan kita gabos na mga maako kay nin kordero. Kagurangan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, sinasakom kalag, maumayan. At amanon manlugod kita, kan hawak kasin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo,
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pagpumibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ikasitenta isingkong taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kay ning komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksikan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kay ito,
ngunyan asin sagkod paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padago sa pagmisyon, palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hadi para sa banwaan mo. Huli ki Kristo, kagurang nanyamo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. Mamibi kita, O Diyos, liniliwanagan mo ang gabos na tawong nag-aabot digdi sa kinabang. Namimibi kami liwanagyan sa mong puso, kan banag nin sa imong grasya, tanganing mahimuming danay na masabotan an maninigo, asin nakakaranga mong kadakulaan, asin tunay na mamot sa imo, huli ki Kristo na sa mong kaguranan. Amen. matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon po niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 42,738 pesos and 45 centavos. Anambag po niya ito sa siring na misa, nagabot sa 6,822 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 10,244 pesos and 10 centavos. Siring man, si Reverendo John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Parish, Piuduran, Albay, o ordinahan po sa pagkapadi sa Abril 2, sa oras na alas 8 nin aga, kasabay kan Chrisa Mass sa Albay Cathedral. Kung sisay man po ang may aram na makakaulang kan sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tong parokya o sa chancery. Sa masunod po na Domingo, Marso 22, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin ang tada Sunday kung sain, dadarahon ta po ang sa tong mga tada canister, asin iyo offer po ini sa offertory. Siring man, digdi po sa tuyang parokya, magkakaiga po nin pagkumpil sa Abril 18, sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Para po sa mga mauot magpalista asin iba pang impormasyon manungod sa kumpil, magdulok na lang po sa opisina. Mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na may kantidad na 5,000 pesos, 1,000 pesos, 500, sarong 400, 300, sarong 200 pesos. Donation through GCash, 5,800 pesos. Barasana Family, 4,500 pesos. Moral Family, 3,000 pesos. Regianan, 2,000 pesos. Warren Madrona Malate, 1,000 pesos. Dayan Enrera, 1,000 pesos. Ruth Atento, 900 pesos. Rose Rimpilio, 400 pesos. And Sena Family, 400 pesos. Salamat po sin Diyos mabalos. Mga tugang sa tuyang manapasalamatan at sa tuyang homilist ngunyan, maswerte kita na kaibanan niya to. Ini ang sa tuyang anggad na scripture teacher. Digdi sa tuyang anggad na diocese, as in sa Kabikulan. Mayo nini ba, si Monsignor Noe de los Santos. Kaya mo, salamat po kan sa imong biblical, theological, catechetical homily today. Thank you very much, Moms. Sininagayo, sangaran kan sa tuyang kura paroko na si Father Neil Arana, sa sin pagiribang mga padi na si Father Jem Penetrante, asin Father Tonton Peralta. Ipinapabot ko naman po sa Indogabo sa mga tugang, andaos pusong pasasalamat, hulikan sa indong paganduyog, asin pakisumaro, kan sa tuyang banal na misa, digdi sa tuyang simbahan, asin man kan sa indong dayaday na pagtabang asin suporta, kan sa tuyang parokya, asin simbahan. Salamat sa indong pugabos, Diyos ang magbalos. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magduko, asin maghagadin bendisyon sa Diyos. Kagurangnan, tabang bantayi ang mga namimibi sa imo, ang duyugi ang mga maluya,
Asin huli kan liwanag mo, danay mong buhayon ang mga naglalakaw sa diklom nin mga magagadanon. Asin ang mga nahirakan mong agawon sa gabos na karatan, tuguting makabot sa urog kahalangkaw na karahayan, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Bendisyonan kamo gabos, kan Diyos na makakamhan, kanama asin kanaki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, tapos na po ang sa tuyang misa, lakaw kamo sa katuninungan asin pagkamot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Good night.